Paul Kass. Algkoosseisus vaatame ka kohe-kohe üle, kui see pall mängu saab vähemalt minu, kell nüüd on juba 19.00 täis ja annabki pukkava vile. Alustame siis kodumeeskonnast. Küt saab Pärna pikali, mäng jätkub. Manguson leiab kõrval Avila. Avila lööb ja siit tuleb Vändral 1-0. 21. minutil sisuliselt ei millestki. Pikk pall ette Andres Kallastelt, seal Martin Pärn esimest ei võida, aga teine pall jääb Vändrale ja järsku on pall Aare Avila jalal ja siis juba välja taga. Vaatame. 42. minut. Martin Pärn, Karl Kruus. Pärn proovib ja päris hea pall ja sinna päris ristnurga lähistele posti. Ei olnud paha löök ja siin Kruus oleks seda alles palli sealt ära Pärn. Pärn senderdab, otsib keskel, seal on päris hästi liikunud. Ja siit tulebki 2-0. Thomas Manguson, väga hea sisse liikumine, parem vasakult äärelt. Pärnalt super senderdus ja Karl Kruus Elva väravas. Kas nüüd natukene hindas olukorda valesti? Igatahes Manguson mängib pehme puutega Kruusiga üle ja ta voogu eks tunneb ka, et siin aega enam palju ei ole, aga tõesti väga hea out ja siin pikendatakse ja 45+2 lõb Elva ühe tagasi. Ja tundub, et 24 David Lehter tuleb sealt võrgust palliga välja ja kas oli see Thompson, kes eest postist väga hästi pikendas kütilt muidugi suurepärane külje out. Selline Rory Delapi. Võtud, et sellel taseme saadakse hakkama küll. Nüüd Lehter palliga Lehter. Siin alles mõni juur tagasi. Virutas ristnurka sellise koha pealt. Ja nüüd Lehter ja Lehter. Ja siit tuleb 2-2. David Lehter ja paneb ristnurka uuesti, aga nüüd peaga. Veiko Maidlalt suurepärane senderdus keris täpselt Lehtri pea peale ja seal ei ole Kallastel ka mitte midagi teha, sest ristnurka ei ulatu temagi näpud. 2-2 ja teine poolaeg Elva jaoks nüüd joone peale. Väga hea moment Elval juhtima minna, aga rünnak jätkub. Kureso teravapall kasti ja siit kas ongi sees Jürgen Kuresut senderduse. Paneb seal keegi Vändra meestest enda võrku Andres Kallaste. Oli olukorrast väljas. Kuresa, noh, palli ette püsima. Anderson saab ühe palli veel. Ei saa. Marti Pukk annab lõpuvile. Elva on 0-2 kaotusseisust välja tulnud. Ja nopib siit magusa 3-2 võidu.